Chini Pohor Club Rester manwi phai chwng bwswk khe tongthok laikha. Nai nai di takhuk rok chini Pohor Club ni members. Madhya Goniamara, PS Takarjala, 2 nong Rabichandra Para. Oro ni chwng tini kaisa club society, chini society ni mung hwnkha khe Pohor Club Society hinjago. Chwngbo tini rester mamani bagwi chwng tini jotono khatung khajak khe tongthok laikha. Hinkhe tai omo onek balokjak o je o Pohor Club hinwi nai je songchanani hinwi nai agi chini kaka songrok jetha songrok borok belai kheno chesta najak. Hinkhe tabuk bai hinkhe kom se kom no 33 bosorok kai tongo. Tabuk se chwng laisu lainai, omo chwng tini success hinwi uansugwi mano. Hinkhe chini register phaikha, chini register ni number hwnkha hinkhe 8519. Omo chwng tini register mamani chwng tini banner khlaikha, banner khlainai chwng tini belai kheno tongthok laikha. Tai chwng tini kisa o tongthokmani dartwino chini tai sikla chalairok phai tongo. Hinkhe borok bai bo bai kheno chwng tini baji taji rok painai. Chwng kisa hohom dorong khainani bagwi jotono chwng tini khatung khajak khe oro kuthumlai phailaikha chwng tini. Khulumkha, hambai. Dara he je no no Pohor Club wngmano mo. Mane tini era wngo je wngmani. Mane tini thekang tana tini koi tarik kha? Date kha. Tini to 2 tarik, February 2 tarik, 2021. Tini chwng mankha ta. Hinkhe February 2 tarik, 2021, omo Pohor Club Society ni chwng tini register mankha. Omo 35 bosor running choli tongo, 33 bosor running choli tongo. Agi chini kaka songrok borok o register ni bagwi belai belai khe laisu laimani tikhlai maya no hwnwi sachino. Hinkhe tini hinkhe chwng je laisu laikha, chini dol rok laisu laikha, hinkhe tini hinkhe chwng success hinwi mankha. Chwng 8519 register number tubuwi chwng tini oro sorkar ni torof hoite chwng register mankha hinwi chwng tini gosiwi mankha. Hinkhe no omo je norok tini Pohor Club khaimani bo block thekemo? Omo hinkhe Jampuijala block, PS Takarjala, Sipaijala district. Hinkhe mane ang nwng khe to pot khobjago Pohor Club ta. Ang khe to president hinwi tongo, yang chini tongo, Mister Amit, bo secretary tongo. Chini cashier hinkhe bo ayang kisa busy wngjak. Oro tai jotono motamuti pot gwnang borok mano tongo. Borokni phan baino tini o register bo chwng mamo kha hinwi mano. Omo kunu saichung borok ni ya, joto oro je tongnai joto chini sikla chalai phan tongma baino chwng tini o register mamo kha hinwi mano. Hwnkhe no para mung tamo? Para ni mung hwnkhe 2 nong Ramchandra Para, Moddo Goniamara. Hwnkhe je, o je nono club o tongmani man, koijon borok tong sri sita nongni? Chini club members tongo, 85 aswk rok kaio. Tabuk jora bwrwi rok to kwrwi phano tongo, char panch jona. Hwnkhe aswk twi motamuti 84, 85 jora rok kaio chini. Omo wngkha motamuti amchai kotor bwla. Aswk jora rok. Nai chini baji pernai tabuk chini tongthok laimani. Takhuk tai bukhuk song. Chini register mamani chwng tini belai no khatung khaja. Chini baji perkha, perkha. Belai naithok kheno perkha chini baji. Chwng tini register mamani belai belai no tongthok laijak. Khatung khaja khe tongthok laijak takhuk tai bukhuk song. Chini baji perkha. Chwng belai belai no khatung khaja takhuk tai bukhuk song. Chini register mamani bagwi chwng jotono tongthok laijak. Takhuk tai bukhuk song nahari nahari baji permani. Belai belai naithok kheno perkha chini baji. Takhuk tai bukhuk song. Chini baji belai belai no naithok khe perkha. Chini register mamani khatung khaja khe thok laijak chwng tini. 2 nong Rabichandra Para, Moddo Goniamara, Takarjala, Sipaijala district o chwng tini belai belai no tongthok.